I jenda meriah ukur kami, erkiteken anakta beru Karo e enggo njabuken bana man anak berunta Bangun mergana. E maka man bandu, nakku Epi, beru Karo, jadilah kam rudang-rudang si merim i tengah jabu Bangun mergana. Makana teridah pagi Sinulingga mergana sangap ia njabuken anak. Bage pe terangkat ka gelar kalimbubunta Sebayang mergana. Malem ate kami bibindu, bage pe ras impalndu kerina, natap perjabunndu, adi perjabunndu e pagi ipasu-pasu Dibata, janah dame pagi jabundu, seh pagi ku ujungna. Bagem nakku, berkat kam pagi ku Jakarta, toto ngenca pagi ibereken kami man bandu, selamat jalan dan selamat menempuh hidup baru. Bujur. Bas pengalo-alo kami anak berundu, mulai awal acara nari, seh ngata genduari, Mama Sebayang mergana, ntah mungkin kurang pengalo-alo kami, ras mungkin lit kealpan kami ndudurken isap man bandu, Mama kami Sebayang mergana, maafkenndulah kami. Kami anakndu si nguda denga. Mungkin sangat perlu alemindu, tuntunndu kami, kalimbubu kami Sebayang mergana. Gelah kami banci erlajar, banci bagi iajarindu bagi ukurndu, gelah bas pesta turang kami enda pe kami ngataken bujur, kam tegak kerinana, lit sada suatu kebanggaan man kami, Sebayang mergana, mama kami, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, singalo bere-bere ras singalo perkempun, ngata ben wari enda sada pe la kam miser. Itulah suatu kehormatan man kami, kami anakndu Sinulingga mergana. Mbue kami kataken bujur man bandu, pasu-pasundu mama. I bas melala kekurangan kami e, ajarindu kami. Ras pasu-pasundu e, totokenndulah kami. Beberendu kerinana, gelah erdalan mehuli pagi kerinana jabu kami. Bage mungkin bujur ning kami. Reh ku jenda, luangkenndu waktundu ngasa keraben, ngasa dung acara enda. Labo melala banci kataken kami, bujur ngenca Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Mergana, enda luah alokenndu. Ndih, jagam deh. Bandu mamangna ndih. Ya, kita kalimbubunda, bekenndu lebe tendang ah, gelah terang perjabunna. Ya, candai, jerik negeri ne. Ya, terusken ya, enggo me rikut je kerina, beken ya kudin nena kerina. Nah. Ras belange kerina, ras amak tayangen. Bage pe ras manuk e, manuk asuh-asuhen e, si melias rupa, ya. Enggo me lengkap kerina bage ras amak tayangen enda. Ya. Ndi impal ndi, ya. Ande lit luah pribadi, enggo kuakap banci sehkenndu, singalo perbibin, perkempun. Ena singalo perkempun lebe. Aloken ena, aloken. Ai, ande enggo. Agoi ya, agoi. Dakem enggo saketkenna perbahnda. Saya salam-salaman kam kerina. Arah si ngalo perkempun kam lebe. Man laguna Rudang-udang Mejile. Adina enggo mbelin bage, mbelin daging ni baba nake, mbelin bekas pendidong doa nande bapa perkuah, ras si kuning-kuning mama, mami bacar metami. Ola kal mati tangke bage rudang-rudang mejile. Rudang-rudang mejile nake luah man kade-kade. Mbelin kal me ajarna bage, rikut toto ras pasu-pasuna. Ola kal macik tangke rudang, rudang-rudang mejile. Rudang-rudang mejile nake luah man kade-kade. Ue me ajarna payung ateta si pake me gelah. Paksa. Sampai sore. Wah, enggo puas. Buku ya, enggo puas. Gojore. Anak beru kami, bas bemben matawari enda, landek kita patungko-tungko, erkite-kiteken, ndungi peradaten perjabun, anak kami, turang kami, bibi kami, beru Karo, tumbuk ras Bangun mergana, e makana jenda peganji-ganji kam erbelas, kerina anak beru kami berekenndu kata pergegeh, gelah jabu si mbaru enda meteguh seh asa metua. Jadi jenda leboh kami lebe, kam lebe anak beru kami, si ngalo erlau, arih-arih kam megila. Kami erlayas kerina enda erkite-kiteken pejujur Dibata nge enda kerina. Jenari mungkin mama mami nina turangku impal melala ban kami kesalahen-kesalahen i bas dahin enda. Tapi asa ukur ras gegeh ras pemeteh la kami erandes-andes. E makana ajar-ajarindu kami, gelah lit ka pagi dahin bagenda rupana, banci ruh erlayasna, ruh jilena, bage me ning kami. E maka i bas kesempatan enda maafkenndu kami, sebab teh kami makana la bage arah ukurndu ernin kami ndahiken dahin enda. E maka bagem, mama mami, ula tama ku pusuh, nangkepken buah page lah pagi i bas kesalahen kami enda. Bage pe man kam corah, aku talo tandaindu. Sebabna aku ne megati nai ku rumah sakit Cikini, lanai tandaindu. Ula pagi la tandaindu. E maka pang aku ngerana, kam impalku. Jadi bagem corah, sangap kam penjabuken ras senina kami enda. Jumpa rejeki kam, jumpa matawari ras bulan bage me ning kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda ndih. Ini hamati kami kam kerina kam kalimbubu kami, apai pe la erndobah. Enggo erbelas teman kami anak berundu si ngalo erlau nari. Seh paksa enda kami anak berundu orang Julu. Sengaja enda kulebuh kerina, gelah idahndu bahwa nterem denga kami je anak berundu orang julu nari. Si pemena lebe, si tuhuna aku nggo ndar dua kata man mama. Tah gua kari perdalanku mama, ola kari kam sengget, adi lanai idah-idah, lanai kari idahndu aku. Ateku, ate kami ngembahken bunga kentisik ku kuburen mama tengah, Bapa Iskandar, bagem ningku ndai. Tapi kepeken tengah dalan lancar kerinana, acara ngembahken bunga meter dung, sempat denga ka kami erbelas ncidahken riah ukur kami, janah petunggungken dahinta enda. Teringet Bapa Lois Bangun si enggo lawes nadingken kita. Tempa-tempa, ula nde ko mulih, Nak, bage kuakap nina. E maka tengtengkenca enda kerina, sempat denga kami erbelas ras cidahken riah ukur kami bas wari si mehuli enda. E maka tatap kami, kam duana senina kami ras impal kami, lanai terturiken kami gua riahna ukur kami bas dahinta si sendah. Adi pepatah ngatakenca, "Biar lambat asal selamat," nina. Tapi kam duana rubahndu sitik pepatah e, "Biar lambat asal tepat," nina. E maka lambat kam erjabu, tapi tepat sasarenna duana kam, senina kami ras impal kami. Kam duana mejuah-juah kami bas perjabunndu, sehat-sehat kam, mupus anak dilaki diberu kam. Dibata jadi sukut tengah-tengah jabundu. Kami labo gedang ngerana, bage-bage ngenca mejuah-juah kita kerina. Ise nambahi sana ke? Janda anaknda. Enda, kita sungguh berbahagia i bas reken adat man kalimbubu permen kami, Epi ras Edi. Jadi man bandu, anakku, permenku, sungguh banyak tantangan sebelum ini. Tapi Tuhan berkata, "Ini saatnya kam bersatu." Jadi kalau sudah dipersatukan oleh Tuhan, tetap ingat bahwa Tuhan satu-satunya yang menjadi pegangan dalam hidup kita. Ya. Kami la pang ngerana man bandu, nakku, mengenai teologi, ya. Karena kam enggo je bage, jadi lebih pintar kam. Jadi, laksanakan apa yang kam ucapkan kepada umatndu. Buat Tuhan Yesus tetap menjadi penggurun di tengah-tengah jabundu. Kam permen kami Epi. Anakku, kam menjadi seorang istri hamba Tuhan. Jadi kam harus kuat, sabar. Itu saya. Jadi, Tuhan tetap si masu-masu jabundu, janah jumpa kam meter anak dilaki ras anak diberu. Khusus man kaka tua ras kakak, selamat man bandu duana. Ersehatna kam duana, kakangku, abangku, makana meriah ukurta, janah ertoto kita ku depanna tahun si reh, jumpa kami njengok man Mama Karo, anak si nguda, em pemindonta man Tuhan. Jadi Tuhan si masu-masu kita kerina. Ucapken selamat i bas perjabun corah. Erpengarapen kami maka jabu si mbaru enda banci ipasu-pasu Tuhan. Kami man Teger, kam sada banci jadi imam i bas tengah keluarga, sebab ieteh kami kam sada pejabat i bas gereja. Jadi enda me arapen kami, tetaplah Tuhan si masu-masu kam, lampas kam jumpa matawari ras bulan, bagenda me arapen kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina, ya. Penate si nambah ise. Selamat menempuh hidup baru, Nande Karo. Iya, melias merawa, merawana buang, tadingken si meliasna, man bandu anak kami Edi. Nah, bagi kata khotbah nderbih, ya, biarlah terima dengan apa adanya dan jadikan kasih itu lebih besar daripada segala kesalahan. Apapun yang terjadi, bersabar. Tuhan pasti beri yang terbaik. Doa kami Dalam tahun ini semoga Tuhan kasih momongan. Gelah banci kami pagi erdengdeng. Bujur. Selamat ning kami man mama ras mami. I ja impal kami Corah e enggo erdemu ras senina kami Edi. Adi nai kitik-kitik denga Corah e, mami. Asal kukualah aku enggo cebuni la nai ndarat-ndarat sa mulih aku. Ia kelas 3 SD denga. Oh, mbiar ia ku Kuta Buloh. Riahen kap na ku jenda meriah. Enggo seri nge kami. Teringat aku. Dulu masih hidup bapak, uga kami usor ras bas dahin-dahin si duli e. Uga bapa mbarenda tutus ia patuh nandangi kalimbubunta enda. Jadi, enda enggo seh sura-sura bapanta mbarenda, erdemu kam ras impalta e. Tutus atendu, keleng ia. Jadi, man bandu Corah pe, ya. Saling kata melalui enda akhirnya. Bage ka pe. Oke. Jadi, selamat Corah. Situhuna, adi untuk bahagia, la mesera. Saja mon ganjangan usur egonta bage. Elang untuk bahagia la mesera. Maka rendahkan egonta. Kari doni enda kam, la lit si sempurna Corah. Jadi kami pe impalndu kerina, ngarapken ertoto kami, kam ipasu-pasu Tuhan perjabunndu. Jadikenlah pagi Dibata jadi sukuten bas jabundu. Gelah alu bage ipasu-pasu Tuhan kam. Jumpa anak dilaki, anak diberu, jumpa rejeki kam. Tambah sada e banci denga ras-ras kita usur ngarak-ngarak kalimbubunta enda. Jadi adi lit pagi undangen kalimbubunta si dulu enda, ede la kam banci sada dua, duana kam ruh. Oh, ede kori la banci sada, la lit si reh, duana kam ruh. Gelah mame pe ras mami ruh sehatna ia. Jadi sekali nari aku pe labo beluh gedang mama saja. Mindo maaf aku mama. Uga kin mbarenda tangtangna sibenaken percakapen perjabun impal kami ras agi kami Edi e Medan. Enda gundari ipasu-pasu Tuhan, enggo seh si sura-suraken kita. Sehat. Corah. Selamat, dekku. Jumpa kam ras seninangku Bangun mergana. Ertoto kami kerina impalndu, terkhusus Pulu Depari Perbesi. Maka perjabun si mbaru enda ipasu-pasu Tuhan. Sada nca harapen kami, bahwa perjabun si mbaru enda harus pebuendu persamaan, bukan perbedaan. Alu bage, ngasup kam usur arih-arih umat si mehuli i bas perjabun si mbaru enda. Jadi sekali nari kataken kami man senina kami bage pe impal kami, selamat menempuh hidup baru, Dibata si masu-masu perjabun si mbaru enda, jumpa anak dilaki diberu kam, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Sangap kam, abang bage pe nina turangku, erkite-kiteken permen kami enggo erjabu. E maka man kam anak kami Edi, kami pe bapandu, seninandu, bulangndu, seh kal riahna ukur kami, erkite-kiteken kam enggo jumpa ras impalndu bage pe permen kami. E maka Edi, tutus atendu erjabu, enggo melala ndai si ngerana, jangan lihat perbedaan, tapi belajarlah bersatu-satu dengan yang lain. Tidak ada waktu terlambat. Enda me si mehulina akap Dibata kam erjabu. E maka kami pe bapandu ertoto kami, maka kam pe sehat-sehat duana, gelah alu bage kaka nandendu meriah ukurna, bage pe turangndu kerina. Jadi, I jenda terlebihna nande ras bapa. Sada bersyukur kita man Tuhan, karena mulai bas pasu-pasu nari, seh ngasa kerja adat nari, kai pe la lit alangen akapna. bandu lebe kami ningku sekali bage pe ras silih. Sangap kam njabuken permen kami enda, Bang. Tambah sehatna kam kerina keluarga besar Sinulingga mergana. Bage pe man permen kami Epi, selamat menempuh hidup baru. Bagi kata si arah lebe ndai ngerana, waktu tidak ada yang punya ujung, waktu berjalan terus, ternyata sendah me hari kemenangan bas kam, erkiteken nderbih kam enggo ialoken, wari si sendah kam enggo idungi utang adatndu. Bagem, atas nama anak beru si pemeren, erbelas aku, ntah kai gia perbahanen kami si la akapndu bagi ukurndu, mindo maaf kami, ajarindu kami. Bujur ras mejuah-juah. Erjabu, dekku. Mami, sehat kam ya, Mami. Enggo erjabu agikku e ras turangku e, Mami. Maka arus sehatna kam ya, Mami. Bujur. Sehat-sehat kam, Mama Tua ras Mami. I ja sekalenda enggo sidungi peradaten perjabun impal kami Corah ras turang kami Teger. Pengarapen kami, sehat kam duana jenda nari, gelah meriah denga siakap katawari pe. Khususna man bandu, impal kami Corah ras turang kami Edi. Aku meriah kal ukurku sekalenda, impal, turang. Kerina, khususna aku pribadi, kerina kami, tapi berbeda keriahenku mungkin. Perban kai si enggo siarihken mekuah ate Tuhan. Sekalenda tumbuh kam duana impal kami ras turang kami. Jadi pengarapen kami, impal, meriahlah kam katawari pe pagi ras turang kami Bangun mergana. Manja. Em pagi mentami-taminta arah manja e pagi tambah-tambah rejekinta. Lo kebiaren. Kai pe nina, uga maka pas, sikut-ikut saja. Tapi kam pe, impal, ikut-ikut turang kami pe pagi. Ye, ola ka pagi erate-ate ka kal kam. Gelah katawari pe kami ertoto. Jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Tambah-tambah rejeki pagi bereken Tuhan, gelah sukacita rumah tanggandu ras mejuah-juah man banta kerina. Jabu si mbaru, bage pe selamat man bayak ras bayang, tambah-tambah kesehatenndu gelah banci jadi penggurun kami. Jadi bagem, si barem bujur ras mejuah-juah bas kami nari. I bas perjabunndu wari si sendah, seh kal riahna ukur kami, nande. Jumpa kam ras turang kami Bangun mergana. E maka i bas perjabunndu enda, sangaplah kam jabuken bana, sangap kam i bas pencarinndu, jumpa kam matawari ras bulan, enam pertoton kami. Sekalenda enggo idungi peradaten perjabunndu. Nderbih kam enggo ngaloken pasu-pasu nakku kam duana. Jadi harapen kami, kai nderbih si khotbahken pendeta igelemndu janah ilakukenndu. Jadi kami tuhu-tuhu terharu kal i bas perjabunndu duana, nakku, sebab enda si tuhuna, tuhu-tuhu kal ia gejapken kami anugerah si luar biasa bas Tuhan nari. E maka jaga perjabunndu duana kam, nakku, sikeleng-kelengen kam, siajar-ajaren, ula kam rubat-rubat. Enda me harapen kami. Enggo aku erbelas ras mama tua, bage pe ras mami. Gua nge kuban mama tua ningku, reh nina mama, "Kiamken turangku nduah run," nina. Dahi kami turangku ku rumah si Cikini, piga-piga kali kami jumpa. Gedang kami ertoto, terus pe turangku pindah ku Palembang. Tapi waktu Tuhan sudah terjawab saat ini. Tidak ada yang salah. Sura-sura mama ras mami, bage pe sura-sura bulang Edo pe kerina enggo terjawab. Sura-sura turangku ras Edi pe enggo terjawab. Kami mengalami itu 15 tahun menantikan dalam berdoa. Kerina turangndu enda Edi ertoto. Tempa-tempa la lit sura-sura kami kecuali bagaimana dir Edi. jabu. Tapi semua sudah terjawab, sudah kita alami pada hari ini. E maka Edi, pesan kami, tutus atendu erjabu, kelengi turangku Edi. Kembali kita bersatu. E maka tutus atendu duana erjabu, jadilah keluarga yang menjadi berkat. Bagi nina pendeta erbih, sabar. Sabar, sabar, dan sabar. Enda pesan kami, sangapken jauhken bana. Banci kam mulih, e maka man mama tua ras mami. Bage mama, mami, totoken beberendu, gelah perjabunna panjang, ipasu-pasu Dibata, menjadi jabu, menjadi berkat man keluarga Bangun bage pe man keluarga Sinulingga. Enda me kata bas kami nari. Enda penukur pisota. Jadi tandana engko enggo seri ras kita kerina. Jadi lit pagi dedahin kalimbubuta. Tukurmu piso, ula nai gerana manden lebohen, engko dapaten kami je. Kai pagi dedahin kalimbubuta, enda penukur piso. Tambahim pagi, e me enggo, arenda ita, enggo seri ita. Bage me ia. Mari. Perganci-ganci kam ngerana. Nehken pedah-pedah ajar si mehuli nandang kami Sinulingga mergana, terlebih-lebih man anak kami, Edi ras Corah enda. Labo kami nggedang ngerana anak beru kami, kerina pedah-pedahndu ndai pasu-pasu Dibata, gelah sekula serasi anak kami Corah enda jabuken bana ras Edi enda. Jenari mulai tangtang nang nari, anak beru kami khususna si ngalo erlau enda, enggo sikap aturkenndu bebere mamana ras temanndu e kerina. Menaken mbah belo selambar, itingkatken nganting manuk, seh mata kerja enda. E maka ning kami kalimbubundu, ras mulih kami man Tuhan Dibata, gelah Ia si mereken rejeki man bandu kerina, gelah lit pagi dedahinta, banci ka kita pulung kerina. Em kami ngenca semegah, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ilakoken kam bas wari enda. Igejapken kami melala kekurangen kami i bas pengaturken dahin enda. E maka man bandu impal kami, mama, mami, nina turangku, tetap iajarindu kami, gelah kune lit dahin si bagenda rupa banci terulin ibahan kami asangken si enda. Jadi man bandu impal kami Teger ras Corah, Corah anakku ka sekali, e maka Corah ningku. Jadi, tetaplah kam erpengen ras man Tuhan, pindo gegeh, gelah Dibata si ndayam jabundu ras si ngkuhi jabundu. Aku hanya ngatakenca man bandu duana kembali seperti tadi, supaya kam tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, ras ertuah bayak kam. Sehat kam duana, ula rubat-rubat. E ngenca kuataken sekalenda, tambahi. Mulai i bas perencanan perjabunndu, seh ngayak gundari, mungkin melala kekurangan-kekurangan kami. I bas si enda, mohon maaf kami, e makana i ja pagi terus ku pudina kapndu la tengteng ja ilakuken kami, ajarindu kami. Selamat kam menjabuken bana. Sehat-sehat kam. Bage pe kedua, khususna man turangku, ersehatna kam, sebab permen kami enggo ka njabuken bana. E maka si e ucapken kami, mejuah-juah kita kerina, selamat kam menjabuken bana. Kami sampaikan selamat dan berbahagia, dan sehat-sehatlah, Mami, karena kamu udah punya permaen yang selama ini kamu harapkan. Begitu juga untuk silih kami semua dan turangku kami. Kami merasa bergembira karena memang kalimbubu kami udah tambah satu keluarga. Buat pengantin silih kami dan turang kuku. Waktu saya tadi menyalam kam silih, kukatakan, "Lih, kamu udah sampai di kerajaanndu," kubilang. Karena memang itulah artinya berumah tangga. Dalam bahasa yang mengatakan, "Rumahku, istanaku. Rumahku, istanaku." Tentunya ada rajanya, ada permaisurinya, ada rakyatnya, dan ada undang-undang dasarnya. Jadi kam sebagai silih kami, sebagai rajanya, turang kuku sebagai permaisuri, rakyatnya, kita semua berdoa supaya Tuhan memberikan anak dan cucu, baik laki-laki dan perempuan. Undang-undang dasarnya, kami semua yang hadir maupun tidak hadir mengharapkan Alkitab undang-undang dasarnya. Agar kerajaan yang kam bentuk bisa mendekati kerajaan Allah Bapa yang akan dibentuknya buat orang-orang yang takut akan Dia dan percaya akan Dia. Akan doa kepada Tuhan, itu yang kami harapkan. Jadi selamatlah menempuh hidup baru. Semoga Tuhan memberkati. Terima kasih.